Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui henˇ taˍ ve awˬ lawn lehˬ, Hkriꞈ hk'e hpehꞈ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e hpehꞈ la tuˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hkiˇ awˬ naˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ keu laˇ taˍ ve co ha a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ k'oˆ, jawˬ puiˉ ve nyi ma maˇ k'oˆ, co caˇ puiˉ ve nyi ma maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh te hpanˍ ve awˬ hk'aw keu laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw keu laˇ taˍ ve co ha chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ la maˇ g'a leh, hpehꞈ tuˬ ve awˬ nyi maˇ cawˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 15 awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 14 awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi hk'e uiˍ la ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw meuˆ chiˇ veu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ lo meuˆ chiˇ veu g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ taw htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ chi hk'e te leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ, a shu yawˇ paw taˍ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ to maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ uiˍ la ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le dawˇ law leh mawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la tuˬ ve, daꞈ ve cuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, daꞈ ve caˇ tuˬ mehˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chaweh te caꞈ te taw leh haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hk'aw uiˍ la tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui uiˍ la ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ k'o teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la-oˬ, mawˇ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ lo ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ law k'o, maˇ uiˍ la, chaw mawˇ maˇ hpehꞈ leh, yaˇ ehˉ htaˇ hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ tehˆ tuˬ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la peuˬ laˇ, shuˍ daꞈ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˉ lawˉ dawˇ nyi leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a cuˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Kanˉ chi teˇ maˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to uiˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha leh nawˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to uiˍ la tuˬ chi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve awˬ to uiˍ la tuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ chi awˉ lawˉ teˇ maˬ chi lehˬ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e dawˇ cheˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve dawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve Maꞈhtehˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh laˬ leh, Maꞈhtehˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Maꞈhtehˍ hk'aˬ hk'e te ve le? Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve awˬ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve yawˇ hk'a peu-eˬ na maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, laꞈ haˉ teˇ yawˇ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ leh, yawˇ laꞈ haˉ dawˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh te cawˇ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ shuˍ daꞈ gaˇ law k'o, ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve leh daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi le le chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ hk'aˇ suh, a shu yawˇ ve a shaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh g'aꞈ ca k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ a yeˇ te leh awˬ hkuiˉ peuˍ teh leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ oˇ ve htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ, co co taiˍ taiˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ pon, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ to uiˍ la tuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve, venˇbaˆ ve a loˍ hk'aˇ suh hk'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yuˬ leh ca baˬ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ cheˆ leh, chi hk'e te chiˇ aꞈ leh, chi hk'e te baˬ taˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ, peˬ pa laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ geh kanˉ ho te ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve co ha awˬ to chi uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 12 te leh 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, Nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, kawˆ ve cheˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ leh te g'a tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, g'aˇ hteꞈ te-oˆ, yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le uiˍ la tuˬ awˬ pon g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi awˬ, te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve choˬ kaˬ lo a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la mvuh la tuˬ chi awˬ, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, Awˬ ha hpu yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ chi awˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ teˇ geh ho te leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ ve cheˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-o k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te-o tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma cawˬ la tuˬ, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te-o tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ te-o tehꞈ k'oˆ ve chaw hpu ve hkawˇ law k'o, awˬ g'aˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ pawnˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, awˬ to cawˬ la tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to cawˬ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui te ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve co ha awˬ to htawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ caˇ te leh, jo mui-a leh, taꞈ iˉ chehˇ-a leh uiˍ la ve maˇ heˆ awˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa g'a tuˬ chi awˬ, g'aꞈ tuˬ ve caˉ behˆ htaꞈ g'a suhˉ caw ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ pa g'a tuˬ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ awˉ lawˉ g'a pa ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-o. Awˬ lawn k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ, awˉ lawˉ peuˬ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ shuˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pa baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, hk'aˬ hk'e ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, shu htaꞈ piˇ tuˬ ve yawˇ hui nyi ma maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi ve, shu ve mawˇ kaꞈ yawˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ gaˇ leh, hiˉ yuˬ lu yuˬ ve nyi ma yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo htawˇ Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui dawˇ ve te ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, chaw mawˇ hk'e le hpehꞈ la piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yaˇ ehˉ hk'e le ve nyi ma cawˬ maˇ jaˇ. Shu geh g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yuˬ leh shu htaꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yuˬ leh shu htaꞈ ga piˇ g'a le k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ a yeˇ maˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi gaˇ ve, shu ve mawˇ kaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hiˉ yuˬ lu yuˬ gaˇ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ chi awˬ, co ha hpawˇ lo k'o, yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma htaꞈ shuˍ daꞈ gaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ uiˍ la gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a teꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ tehˬ na piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ htawˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve chaw g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ dawˇ nyi ve a shaꞈ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to uiˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te g'a tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve hk'e le, yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha leh nawˬ ngaˬ hui awˬ to teˇ geh kanˉ hu te ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi nyi. Ngaˬ meh yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Co ha hpawˇ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma cawˬ leh uiˍ la chehˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve hk'e le, yawˇ kanˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ uiˍ la leh chaw mawˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'e, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma chi ponˬ laˬ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi gaˇ puiˉ ve nyi ma chi htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ piˇ tuˬ, ngaˬ hui nyi ma maˇ chaweh ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ la tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, g'a kaˇ ve co ha nyi ma teˇ maˬ le le kaꞈ, co ha hpawˇ lo teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw k'awꞈ uiˍ mvuh la tuˬ, nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw bon naꞈ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.